Bonswar, i en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Sanmdi le 30 Zilyet. Parey labitid, nou vwar bann gran tit pour konmanse. Komisyon Reveni ek Fon Pansyon in siny en lakor pour fasilit korperasyon e lesanz lenformasyon antre zot. Zabitan Praslin e La Digue pou aprezan ganny plis servis ki Minister Lenvestisman, Lantreprenarya e Lendistri i ofer avek louvertir son lofis ki'n ofisyelman ouver Grand Anse Praslin. Lazans Lagrikiltir Sesel pe fer en levanter lo lakantite pye friyapen ki annan Sesel. Bokou dimoun in profite ozordi pour aste marsandiz ki ti pe vann a en pri pli ba ki labitid kot plizyer laboutik. Nou vwar bilten an detay aprezan. Komisyon Reveni in dir ki in reisi ranmas plizyer milyon roupi taks, larzan taks ki ti'n merit ganny peye, ki enkli 10 milyon roupi pandan premye lanmwatye sa lannen. Komisyoner Zeneral Komisyon Reveni, Véronique Herminie, in dir sa letan i ti pe siny en lakor avek Fon Pansyon pour fasilit korperasyon e lesanz lenformasyon ant le de antite. Komisyon Reveni ek Fon Pansyon i de antite ki laplipar zot travay i avek larzan piblik. Komisyon Reveni i anmas reveni gouvernman atraver taks. E li Fon Pansyon i anmas larzan son bann manm ziska zot retret ouswa lanmor. Ziska prezan, kolaborasyon ant le de antite pa'n sitan for parey zot ti a swete. Se pour sa rezon ki zot in siny en lakor pour fasilit lesanz lenformasyon antre zot. Komisyoner Zeneral Komisyon Reveni, Véronique Herminie, in dir ki sa lakor pou fer li pli fasil pour gard bon rikord. En rikord ki enportan, kot gouvernman i konnen, ou whoever ki regard nou statistik ozordi, nou annan bann relasyon enternasyonal, tou dimoun pe demann ou lenformasyon, konbyen msye oubyen konbyen madanm ki dan biznes, konbyen msye, madanm ki pey taks. Ozordi, ni enn ant nou pa kapab donn sa lenformasyon. So, i osi annan bann deklarasyon ki diferan, right? Letan nou konnen pour dir zour nou retire, i annan en serten kantite income ki nou kapab resevwar baze lo nou saler, nou fer en serten deklarasyon kot pansyon, me sa taks ki nou peye i lo en income ki bokou pli ba. So nou bezwen fer sir pour dir whatever income ou deklare kot pansyon i the same income ki ou pe osi deklare kot SRC. Madanm Herminie i dir ki deza annan travay ki pe ganny fer ant le de antite e ki zot pe vwar benefis bann tel lakor. Nou kapab raise additional revenue of 8 milyon roupi from zis selman nef taxpayer. So, e an 2021, anba sa legzersis, nou ti bezwen anvoy 65 case dan nou team audit pour non-compliance of INMBT, e konmansman Zanvye ziska Zen sa lannen, 18 ladan in bezwen pey 10 milyon roupi. So, i montre ou pour dir, si sa de lenstitisyon i kapab vin ansanm, nou kapab, si oule, ferm sa bann ki nou apel revenue leakage kot i konsern INMBT. SRC ek Fon Pansyon in note ki sakenn i annan zot sit web ki kliyan i ganny akse avek e met zot detay lo la. Me sa de platform pa pe koresponn ouswa partaz lenformasyon ansanm. Sef Egzekitif Fon Pansyon, Nizreen Abdul Majid, i dir ki sa de antite pe vwar posibilite fer sa bann lesanz lenformasyon posib. I annan bann lezot travay osi ki nou'n konmans fer konsernan bann common payroll, pour nou annan en common payroll, me sa i ongoing akoz nou ankor annan enn de sitiasyon kot nou bezwen konpare kwa ki requirement SRC, kwa ki pa dan nou requirement, e sa nou ankor pe etabli, nou ankor pe organize, ki hopefully in the future nou a kapab annan en common payroll ki i meet tou le de requirement SRC and SPF. E mon krwar sa sinyatir MOU ozordi vreman, vreman enportan, i en konmansman sa letap. Klarifikasyon pour sa ki ti ganny dir dan en reportaz sa semenn lo deklarasyon taks ki bann fermye i bezwen peye. Se apartir 2021 ki bann fermye pa ti bezwen pey taks biznes, non pa 2018, parey sa reportaz ti'n dir, e sa egzanpsyon pou ale ziska 2023. Antretan, gouvernman pa ankor pran en desizyon lo si pou kit sa mezir an plas oubyen si fermye pou apre sa bezwen peye. Minister Lenvestisman, Lantreprenarya e Lendistri in ofisyelman ouver son lofis ki pou ofer plizyer servis ki sa minister i ofer bann dimoun ki dan biznes e osi bann ki anvi fer en biznes lo Praslin ek La Digue. Sa lofis pou ofer servis tel ki donn gidans bann biznes lo ki mannyer pou envesti oubyen agrandi e ki mannyer pou fer laplikasyon oubyen partisip dan bann tender ki tonm anba responsabilite sa minister. Sepandan, sa minister i fer remarke ki i annan serten servis ki pou bezwen ganny fer kot sa minister lo Mahé. Seremoni ti konmans avek lakey e ladres Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya e Lendistri, Devika Vidot, dan lasal konferans Fon Pansyon, kot bann envite ki ti enkli antreprener e lotorite distrik Praslin e La Digue. Bann envite ti osi swiv en prezantasyon video kot tou bann responsab servis ki sa minister i ofer in esplik an detay rol e servis ki zot ofer. Partisipan ti osi ganny sans demann kestyon e osi fer serten propozisyon ki Minis Vidot e bann responsab dan son minister ti reponn. Apre sa enteraksyon, Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya e Lendistri, Devika Vidot, e Terry Bond, enn parmi le de zofisye ki pou travay dan sa lofis, ti koup riban pour ofisyelman ouver nouvo lofis sa minister. Lofis i lo premye letaz dan batiman Fon Pansyon Grand Anse Praslin. Lobzektif prensipal sa lofis se pour anmenn servis ki sa minister i ofer, tel ki SIB, SA, SBS, IEA e Divizyon Lasyans, Teknolozi ek Linovasyon, pli pros avek bann zabitan Praslin e La Digue. Andy Newell, en antreprener, i dir sa bann servis ki sa lofis pe ofer pou en benefis pour li e lezot antreprener. Mon krwar ki zot ava entansifye pour ed bokou bann pti biznesmenn, bann artizan pour kapab devlope. I ava ed nou osi petet dan plas al Mahé, zot la, zot kapab asiste nou pli pros avek bann pti biznesmenn. Bokou servis mon krwar zot kapab donnen, menm si i annan bann lanrezistreman ki annan pour fer, kote finans, kote laplikasyon pour bann pti biznes, si zot bezwen okenn resours, mon krwar sa lofis la i kapab ede pour fasilit sa bann keksoz. Mon ankouraz tou bann dimoun ki pe mazinen ouswa ki deza dan biznes pour servi sa loportinite pour join avek sa, servi sa servis ki deza annan. I ava fasilit zot pour zot kapab, sirtou zot lide, zot kapab met ater, akoz i annan bokou demann pour bann pti biznes, menm pour artizan parey mwan menm, pour nou kapab leve e pran bann plas, bann loportinite ki annan. Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya e Lendistri, Devika Vidot, i dir son minister pou kontinyen fer bann desizyon pour anmenn sa ki meyer pour lakominote biznes lo Praslin, La Digue e Sesel an zeneral. An se moman, sa biro i en reprezantasyon minister e bann lazans, i pa pou en fully fledged office pour konmans avek, me lenportans e diferans ki sa biro pou anmennen, se ki bann dimoun, bann Praslinois, bann Digwa, bann zabitan ki anvi servi sa servis, i pou ganny zot en pwen kontak direk avek Mahé. Savedir, sa i diferan avek oparavan, kot petet zot pa ti, si zot napa sa kontak, zot pa konnen kote pour ale, zot pa konnen ki email address pour anvoy en let, ouswa zot pa konnen ki kote pour poste en let, kot pour ganny en klarifikasyon. E sa lofis la, i pou ede pour bridge sa gap avek zot bezwen isi Praslin e La Digue pour kapab met zot an koneksyon avek servis lo Mahé. Mon espere ki bann zabitan i welcome sa linisyativ e donk zot pran lavantaz. Zot pran lavantaz lo sa servis ki nou'n anmenn pli pre avek zot. Fodre ki zot osi zot reste angaze, parski sa i fason pour nou kapab ed zot pli mye. E savedir mon pou lans en lapel pour zot, pour tou sa bann dan kominote biznes, ouswa bann ki anvi konmans zot biznes, ki laport i ouver, nou'n fer le neseser pour ki sa de reprezantan ki pou dan lofis permanan, zot in fer bon parkour an term fer training, fer bann lesanz avek nou biro Mahé e egalman Mahé, bann staff osi, zot in partisipe, zot in fer training, ki mannyer zot pou kolabor avek biro Praslin. E alor nou ekspekte en bon lantant ant bann biro Mahé e Praslin pour nou kapab ofer en servis vreman byen pour nou bann piblik. Lotorite distrik lo Praslin i dir sa linisyativ i enn ki lontan zot ti pe demande e zot kontan in finalman materyalize. dan sizyenm Lasanble, mon ti anmenn en mosyon dan Lasanble ki bann servis i ganny desantralize pour Praslin kapab benefisye avek bann servis. E mon tre kontan ki ozordi nou pe konmans war sa fri, in konmans par Minis Lendistri, e nou ekspekte lezot minister i swiv. Mon vreman kontan. I en premye pa pour gouvernman. E mon pou demande ki bann lezot minister, zot osi, zot mazin lo la, akoz i tre enportan pour nou bann dimoun lo zil. Lenportans avek sa nouvo lofis, se ki pe ofer bann servis ki avan nou pa ti gannyen, nou pa annan, ti nou bann zabitan ti bezwen al Mahé. E anvi ki tou bann MNA, nou, a plizyer repriz, nou demann atraver mosyon, atraver kestyon, ozordi sa bann kestyon pe vin realite ki servis ki pou ed bann biznes parey vin pli pre avek lakominote. Sa i en keksoz ki vreman bon, ki pou benefisye nou bann zabitan. E nou reste lo Praslin, swivan lensidan ki ti arive lo lasose Baie Ste Anne le 30 Zen, swivan movetan, Lotorite Por Sesel in anons en nouvo loperasyon ki'n ganny met an plas lo lasose. Dan en kominike, sa lotorite in anonse ki en club car avek trwa lezot veikil pe ganny servi lo lasose pour transport bagaz ensi ki bann pasaze alarz ouswa bann pasaze ki malad. Sa linisyativ in ganny met an plas avek kolaborasyon bann propriyeter bato ki servi lasose. Depi lensidan le 30 Zen, bann mezir pli strik konsernan kontrol bann transpor ki antre sorti lo lasose in ganny met an plas pour rezon sekirite e pour ede redwir konzesyon. Lotorite Por Sesel in osi organiz en rankont avek bann aksyonner yer pour donn zot plis leklersisman lo sa nouvo mod fonksyonnman. En sanzman ki'n ganny byen akeyir par bann ki ti prezan. Bann partisipan ti osi ganny sans vwar sa bann nouvo veikil an aksyon ler bato Cat Cocos ti ariv lo lasose. Lapolis in rikord son setyenm ka aksidan fatal pour sa lannen, sa swivan kolizyon ant de loto lo semen Bois de Rose. Viktim sa lensidan i en msye aze 45 an, apele Daniel Victor. Msye Victor, ki en rezidan Les Mamelles, ti annan trwa pasaze avek li ler i ti fer kolizyon avek en lot loto dray par en garson 20 an sorti Mont Fleuri. Lapolis in etabli ki sa garson pa ti dan son lane apropriye o moman sa kolizyon. Msye Victor ti ganny trete e ganny large ansanm avek son trwa pasaze, me dapre rapor lapolis, i ti raport lopital ankor kot i ti apre ganny sertifye mor. Sa garson 20 an li ankor admit lopital Sesel e son kondisyon in ganny dekri konman stab. Lapolis pe pourswiv son lanket dan sa ka. E nou'n kontakte Lazans Swen Lasante pour rod leklersisman lo lanmor Msye Victor, e Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange, in dir ki lefet ki lapolis pe fer lanket dan sa ka, zot pa kapab donn okenn detay. Lazans Lagrikiltir Sesel pe fer en levanter lo lakantite pye friyapen ki annan isi Sesel. Sa levanter in fer dan 13 distrik pour lemoman. Lenformasyon sa levanter i enportan kot i konsern sekirite alimanter dan evantyalite ki napa lezot sours idrat karbonn ouswa carbohydrates, en sibstans ki annan dan manze tel ki diri, patat e lezot gro manze. Ler ou tir sa lapo ver epe, ou zwenn en laser zonn oubyen blan, en pe parey ponmdeter. Friyapen i reste touzour en fri ki ganny degiste dan lakwizin kreol, konman en amizbous, pla prensipal oubyen menm en deser. Dan kad en proze Germination, Lazans Lagrikiltir Sesel pe fer en levanter lo lakantite pye friyapen ki annan isi Sesel. Pour lemoman, lenformasyon in ranmase dan 13 distrik, plizoumwen lo kote sid zil Mahé, Praslin e La Digue. Roy Govinden, ki syantis prensipal pour lagrikiltir, i dir ki lenformasyon ki zot in ranmase i montre ki pour lemoman i annan en gran popilasyon pye friyapen isi Sesel. E la pour lemoman bann distrik ki annan plis pye friyapen, se dan rezyon Anse aux Pins, Anse Royale, Takamaka. Ki nou anvi etabli en baz lo lakantite pye an zeneral ki nou annan dan pei friyapen. Nou konnen friyapen i en sours carbohydrate ki vreman enportan, ki petet pe ganny neglize isi Sesel. E nou ti a kontan ki dan okenn evantyalite ki ti ava ariv en keksoz ki nou pa kapab, ki nou napa bann lezot sours alimanter ki nou kapab servi Sesel. Friyapen i en resours ki nou pe pouse isi e ki nou kapab fall back lo la. I tre probab ki i annan diferan varyete friyapen isi Sesel. E avek letid aprofondi, byento i pou syantifikman posib konnen lekel bann diferan varyete. Avek osi bann letid pli avanse an term genetic identification, la nou a kapab distenge si sa bann varyete i diferan kanmarad. Akoz la pour le moman nou pe esper sa trwazyenm faz sa proze germination pour nou ganny fon pour nou kapab kontinyen avek bann aktivite, sirtou pour nou konplet sa lenvanter dan rezyon santral e dan nor. Proze i tonm anba en proze rezyonal, COI, ansanm avek Linyon Eropeen, so zot ki fund sa proze. Alafen di zour, popilasyon pou ganny edike lo lenportans valoriz e plant en pye friyapen kot lakour. En kantite dimoun ti'n desann ozordi pour aste plizyer marsandiz ki STC pe vann a en pri pli ba ki labitid. Kot sa lavant spesyal, dimoun ti kapab profite pour aste en varyete prodwi lakaz, ti osi annan fri ek lavyann ki ti pe vann a en pri bokou pli konpetitif. Sa lavant spesyal pe kontinyen ziska demen. Responsab relasyon piblik kot STC, Stephanie Lafortune, i dir ki sa lavant i enn ki pou permet dimoun pli konn varyete prodwi e servis ki STC i ofer. I annan en pe letan ki nou pe organiz bann tel fair koumsa, me bann mini fair ki nou fer li lo nivo retail, savedir hypermarket. Me prezan nou realize anmezir ki nou fer bann pti lafwar koumsa, nou realize petet donn osi sa vizibilite, familyariz dimoun osi avek lo kote wholesale. So se pourkwa ki nou'n anmenn en pe nou bann wholesale service isi. Nou'n donn zot en seleksyon lo pri wholesale. I annan menm ki nou'n fer pli ba ki wholesale. Nou annan diferan kategori prodwi zisteman ki nou pe vann. Nou annan en special corner, special discounted prices pour bann prodwi ki dan 3 mwan, ki son dat pe aprose, e sa nou'n dedye en corner spesyalman, nou'n met bann lansenny byen, me par kont sa i vreman en pti seleksyon. Mazorite keksoz ki nou'n anmennen ozordi i bann prodwi, bann brand ki nou konnen nou kliyan i aste byen. E touzour ozordi, nou osi annan lezot magazen ki'n organiz sa bann lavant spesyal. Letan nou ti pas kot plizyer antrepo ki baze Bois de Rose, obor biro Lotorite Servis Finansyel, ti annan dimoun ki ti pe met laliny pour aste en varyete prodwi ki ti pe vann bon marse. Bann rezidan lakour dimoun aze Pointe Larue ozordi in ganny nat pour fer yoga lo la ki zot pou servi pandan sesyon yoga ki Fondasyon Jyoti pe organize. Sa progranm ti'n deza komanse dan wit rezidans e Pointe Larue i dernyen lakour pour partisip dan sa progranm. Sa progranm yoga ti lanse an 2018, en linisyativ ki pe fer an partenarya avek divizyon responsab pour bann dimoun aze dan Minister Lazenes, Spor ek Lafanmir, avek sipor O Komiser Lenn. Kot lakour dimoun aze Pointe Larue, lenstrikter yoga Steve Telermont i donn bann rezidan en avangou sesyon yoga ki zot pe al swiv pour sa prosen 2 semenn. Respir ankor dousman, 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 dousman. Pa al vit, pa al vit, dousman. Pour ankouraz zot partisip dan sa progranm, O Komisyonarya Lenn in donn zot triko e bomaten i ti donn sak rezidan en nat pour fer yoga lo la. Marie-Thérèse Bastienne ti aksepte sa donasyon lo lapar bann lezot rezidan. Pa mal. Sa ki kapab fer, i fer. Sa ki pa kapab, reste dan son fotey. Mwan, mon annan de fotey laba, mwan. Ou pa pe vin partisipe. Sa ti fer pandan en seremoni kot sa rezidan pour relans progranm yoga pour bann dimoun aze. Jourdan Bacot i dir de pti mo remersiman pour sa donasyon. Thank you for the everything as it's being deeply appreciated. Thank you. In 2002, I had a back pain. Zot ti osi aprann lo bann benefis ki yoga i kapab anmennen pour zot lasante fizik ek mantal. Ti ti anmenn sa fondasyon, in personnelman eksperyans sa bann benefis ki i ti partaz avek bann ki ti la. Before we start this program, we will measure your blood pressure, we will measure your blood sugar, and after 1 month or 3 weeks when we go, again we will measure and show you your blood pressure has gone down. And many of the patients in La Retraite, they reduce their medicines to 50%. Fondasyon Yoti i en lorganizasyon ki promouvwar byennet bann dimoun atraver diferan proze ki enkli sa progranm yoga pour bann dimoun aze ki i pe fer avek sipor divizyon responsab pour bann dimoun aze dan Minister Lazenes, Spor ek Lafanmir. Rosa Morin i direkter zeneral sa divizyon. I dir ki sa progranm i anliny avek polisi sa divizyon pour promouvwar vyeyisman an bonn sante. This project is in line with the Elderly and Disabled Division strategies, which is to promote extracurricular activities in the homes that will bring positive engagements to the lives of the residents. Through this yoga project, we are encouraging healthy aging and healthier lifestyle. La dernyen se Pointe Larue ki osi pou benefisye vi ki zot pankor pas atraver sa progranm. Apre sa nou pou annan nou bann administrater ki pou ganny sa training osi, ki zot osi zot pou bezwen delivre avek zot bann rezidan dan bann home, ki pou en aktivite kontinyel. Ti an 2018 ki Fondasyon Yoti ti lans sa progranm yoga pour bann dimoun aze. Set rezidan in fini konplet sa progranm avan ki ti forseman arete akoz pandemi COVID-19 an 2020. E se lo sa not ki mon pou termin sa bilten pour sa Sanmdi swar. Reste avek SBC pour larestan bann progranm. Pour la, mon a dir ou orevwar e pas en bon kontinyasyon lasware.